E i ai le mea lea e mamafa lou mafaufau. O lea ou te fia talanoa atu ai. Leaga mea e te fia talanoa mai ai. Ae e te le alu talanoa ia Lui. O le faitauga masina o lou ma'i. Ioe, na o lou fai atu ai lava, ia, ae fai ma e mafaufau i ai. Mafaufau lea? E te mafaufau, se isi e sau e sui au, ua ou le lavā atu i le faleoloa. Ma le isi mea, ua ou inoino lava i lou manogi. A, na ou alu la ke tafao, leaga ua e inoino ia te au. Tony. It's okay. Ia, afai e i ai se mea o e fia talanoa mai ai, ia talanoa mai loa la. Tony, ua e lagona e i ai se mea ou te fia talanoa atu ai? Ina, ke le iloa. Sue mai se isi e tu i le faleoloa. Please, Tony. Ua ou le lavā. O le a le mea ua lua oso mai ai tua i? Ae fai mai loa le matai lea o lea ua tou toe tapena mai nei, ia ou fai atu loa i ai. Ae, ta savalevale atu ia i lalo i tama ma si ona tolu e fai se tatou tala. Ae, na matou omai loa, talatalanoa atu lava i le loomatua, o lea o le a ma tapena mai tua i. Ia, a o laifa lea le loomatua. Ua a mai la ia Ina? O la i le faleoloa, ua malosi foi. Matua tāua le tou o ese. Ioe. Manuia oe. Mai manuia ina. O le fanua nei, leai ia se mea e te toe popole ai. Ua uma ona atoatoa ona ou tulia e sea mea na taatitia i nei. O Sasae, o Sisifo, o uka ma tai. Leai se mea. Leai ia se mea e te popole ai. E vaai oe si ou uso, se ou te nofo atu lava e faatalatala mai lou mafaufau se le faaai a Susaga ma Ina. Ea, tao ia gage e vaai pe maua mai se malau aua le faaai a le auvaega lea le aupele, pe a malie ai. Tolu, Sao lelei oe. Ua leva e le i toe faia se tatou taaloga. Masalo, toeitiiti atoa le 2 masina. Ae a pe a aumai ni falaoa e fai ai le gafaai? Se leaga ua uma ona tau e le mai ia Tony, o le faai e fai i i'a. A, a se ma faai, e lavea foi ia le mago. Ia leaga o lea e tau ai le lua igoa ma Ina. Ia fai atu ai foi, toe o foi ngā faiva. Saga, uma. Uma na kilini, uma le vaega lena. E se mea e te popole ai. O le mea lena na ma omai ai. Faapea e manaomia se fesoasoani i tapenaga o le tou fale, ia, ma le tou fanua. Ia, a o maua la o. A, ui mai la i i ka o i ngā nei. Tua, kau ia Lui le fofoga o le kalapu ngangei. E ao ai foi ma $10 le pasene. Rosie faamolemole, se i faanoi atu si ou toalua nanei, ona e o ma Sarah fagogota. Vaai, aua ke ika lou fesili. Faafeagai lau Tony e ke alu i le falemai i le aso lea tatou o faatasi ai. Vaai, na ou text aku ai i le po pe mafai ona maua se lifi i le falemai. Ma le isi mea, matua leai lava se matou tupe. Ai oe, o ke le iloa e sau ke lua o. Na pa ai foi le vaai a ke au i le aso ga. Ia, malie foi lou loto pe afai na ou faalavelave atu i le lua plan. Leai, ina, o i ai se mea o kupu i le lua va ma Tony? Susuga Rosie, o le a lena fesili faapena? O lona uiga e te masalosalo ia maua ma Tony? Vaai oe ina, ou te alofa ia Tony. Ae ua sui aga ia. I don't know why. There's nothing going on with me and Tony. Na ou masalosalo lava e i ai ni ou lagona faapena. Ina, e mamā lava mea ia e loto mamā. O le mea foi na ou fesili atu ai iā oe, ae aua ke popole, lea foi ua manino le maka o le vai. Vaai oe Rose, e leai, e leai, e leai lava se mea faapena o tupu. Ou te le toe alu i se faleoloa. O lou taimi mulimuli lava lenei. Vaai, o au ia sao lau ia fesili. Ae aua ke alu ese mai le faleoloa ke ua faape le tatou nuu pe aisea. O le mea sili, na la i ai se mea o tupu. Ae fai tonu, na ua atu. Rose, aisea ua e masalosalo ai iā maua ma Tony? Ina, because I love Tony so much. Ae moe tua le ave pasi le weekend. Is that how much you love him? Come for a swim, Sister Rosie. Sorry, matua kele alii nei taumafa i nei faai. Ho ho. Ia, malo alii tapena. Malo Lui, ho, Lui. Iu ai mimika a tam. Se ua le mafai lava le mimika o le tamaloa o Lui. E faasisisisi fua o le faai. Ia o le mimika o le tamaloa lea ua maua le lakaga. E moʻi aga ita Solomona i ke Ae aga outou lea o ese mai nei. E le manuia Lui. E le maʻi manuia foi ina ia. Kuʻu ia o kalaga, kako kalagoa i se isi mea. Faafefea ona lua mau avi ali? I ngā laku faapea avi ali a uma le loko, ona tufa lea o ni tupe. Io. O kala aku ke fai. Su mai lua vale. Mary, ia. E he. Ko ka vai la o ai ali ngi ka ngi saso. E. Oi ka fio la e. E ngā pio mai anga pea ma siofo. E le uma lou aulelei lagi. Ko fa se e lo ko lua se nei. Koe uma au kalaga. Ia afio mai oe le faletua, faapea foi le afioga ia Elia. Le paia maualuga, faasausaga le afiafi. Malo! Na e malaga mai anafea? E, ou te le i fia sau. A ua kiga kaliga vilivili atu o le alii lea ou te sau. Aliviali. Ho ho. Ae faigata le mea a. Lagi. E faapeka ia ua e vave sau. O le mea nga i ai. Kalali aku i, kalali aku i. Oi. O ua e i mai le aiga, o ua e i mai le aiga. O le isi mea nga i ai, nga le ku mua o le supakako ka e pasi. Apiapi kaeao, apiapi kaeao. Oi, faapeka ia Lagi ua e sau. O le isi mea matua pisi lava le laina loa kangi o Viali. Pe loa e Lilagi. E free night mai lava Viali i le aso Gufua seia oo i le Aso Sa. Ae, o au le masina pisi atu ai le laina a le alii lea. Ua la lise. Ina, se vili aku se ka mo Tony po o fea o i ai. O lea e faakali aku le meaai. E le o kalia mai lana telefoni. Fai loa le tausiga. Se uma momoli ai lana mea tatau ai i fale. Ready? Fai foi se tatou faafetai mo tatou meaai. Oi, e lelei. Let's pray. Our Father, thank you to the food. Amen. Amen. Many people look for happiness, but never Okay, fiafia e faasilasila atu. Ua. Ua faamanuiaina lenei aiga. Ua maua se suli o se kama. They may have flaws, but love emptiness. Hello? Hello. O Tony. O Tony na fili. O Rosie. Ale ava mau mai pe o lai misi. Ae le iloa po o le tatou tama la ua vali mai e lana pagipopo. A ua ou te oso mai fale i o le leai se taavale o i ai. Ae po o le a le mea ua valea ai lea tama i lea taimi. O lena mea, e leai lava se tatou peau i ai. O Rose, o ia na tapena atoa le faleoloa lea. E mo'i lava le faatupega o le faleoloa lea, faatupe mai fafo. A o le talosagaga a le faleoloa lea, pei lava o Rosie ma lona uso lea i Amerika. O le saoga lena. Leitioa alii, o le matou kalapu faapututupe, komiti, autalavou, ia ma feagoa sa. Ua faatuatuaina le kaka nei o Rosie i mea tau tupe. O Rosie e le iu le aoga. Ua le mafai e lona tama ona togi le pili i le USP. Pei o le mafuaaga lena. Ia leitioa la. Ia e i le aso na sau ai ia Lupe e fai le aitalafu. Ia ae le mafai. Ae sa fai ia Lupe. E i ai lava le aso e sau pule faleoloa. Ai, sole. Se i fai mai ai i luga alii. Soga faia nai mea ua mamake. Nati, faamalie atu lava. Faatoa ou sau nei aga ma ma Rosie e momoli ia le latou autufuga. O le mea lena ua tuai mai ai. Ia le mea sili ua taunuu mai lau susuga. O le aao taumatau o Solomona. E se Levi, se la e i ai le failautusi a le Ekalesia. Tony, susu mai, susu mai lau ava lea, tolu se i tega mai le ipu lea. Tau ia. Ha, ke ke inga. Aua o oe lava e faafesootai mai ai le faifeau i mea e finagalo i ai. Ioe. Pe ua faamoemoeina ai lau susuga. Ea, ma lipoti ia Solomona lotu fou ia ua tau faatu le tatou. Sole, faapea au ia alii ni au kalaula na fai lena po alii. A o le mea a ia ua e liu lotu moi ia a. O au alii matua manu'a lou loto ia Solomona i lena po. Ioe. Serevi, faanoanoa ai lau maitau i lau susuga i le toeaina o le Ekalesia. Ia lea ua fai mai le Tusi Paia. A lea ua molimau mai le Tusi Paia. E inosia, e inosia i latou o e fai vai faataulaitu. O lea foi molimau mai ai Paulo, Kalatia, fai mai le tala a Paulo, e leai se tofi, e leai se tofi i le lagi o i latou o e fai fofo faataulaitu, e inosia Ieova. Toe loa lea fai mai le tala a le faaaliga, faaaliga lona mataupu e 9. Fai mai, O e ua oti, e le toe i ai se ita, e le toe i ai se alofa, e le toe o foi i latou i le mea na i ai. A lea ua ou faalogo ua toe laga mai si toeaina ua leva ona maliu. O le a le mea o le faalanu o fanua? O le a le mea o le faalanu o fanua? Serevi, tuu au mea fiti se i e alu i Fiti fai. Aua e te aoaoina le Ekalesia i aoaoga sese. Vaai au vai Fiti i te ua toe foi atu, faafoi atu e le Atua ia te oe. E lelei pe a na oe, ae leaga le foi atu i lou toalua ma foi atu i si au fanau. O le matua ia ua alofa ia oe lena po sole sele. Leaga e ogaoga upu a le faifeau sole fai atu ia oe. A le o se auauna faauuina i le Atua Solomona. Ea. A, kala le penu. O le a la le igoa o le tou lotu alii? Ae o le lotu memumemu. O a la ngā upu nga lua memumemu ai alii Samuele? Upu lasina. Leaga foi e a mea loa kau kigoga a o whakauloku. E a koa foi le vaiaso a kau kigoga selefi. Vave la le ao. Auā a maua loa, ua soo ai lea ma le papakisoga. E tusa ai ma le lua tautinoga, o le faatinoga muamua lenei o le tapuaiga a le tatou papatisoga. Ia faatoa fai lea o le lotu. Faifai a le ifoga laga pupula ea lau kama ua ku Elia ke ia ua oki. Ua fiu le vau e le, e le keʻi. Ua oki a ma uma koe ia oe. A o ia Elia? Se o Solomoga, o au ia ma koe o fefe le ngapo. A pe au ia o se perofeta so le le loku. O le anga le kaukala ka. O o le faifeau le fetu. O whakakāpui i i ala i e tu. Kai a mo'i au le pōga. O ke le iloa Solomona. Faapea au Elia. Ua ou faapea la a ku Solomoga i gutu o le alii lea. Ilo, kua i ika le faifeau. Aga o au Solomoga. Alu ae matua aa gutu o le alii lea o Samuelu ma Saumalolo. Ia, a o le a la se tala a Solomoga? Pau alaga kala fa mai mo ke agu le loku le sa. Alaga sa la ma ko mu. Ai. Se ma kwa ngau wale ke mi ngau ki fala sina. Ko ke iloa, e feoloolo upu a Solomoga. Iloa upu o le sao o le makuaaiga i le taimi na feau mai ai maua. Kalukalu ai le lotu a le alii lea. Siosi! Siosi! Te vai aku poinga e o mai le. Se o ka malo. O lalo. O lalo. Wai. Oi leo mai. Le ka malo o lupo le ka ko a inga i ngoka. Fai aku ngei o mai anga le la o a le koa mai ua po. Ala ko fai o mai. Maori, ua ua lua mai. Ia, lelei selevi o lua ua kau mai. O lea na ou fai atu ke lua mai ma le loomatua. Ea, o lea ua lua mai ma si ou afine. A fea le loomatua ua e taunuu mai le si ou afine? Masalo ua tau faaletonu le silasila i lau Afioga i le Sao. Leai e le o so'u afafine, o lea ua e silasila mai, o lo'u toalua faaipoipo. O mea lea ou te fai atu ai, mea ia e lau manuia mai le tatou nuu i mo mea o auvai faataulai. Ko se vai ngā ko iti fuli o le lua la la titi si o faletua. O le taua foi lea o le malosi o auvai. Na ua e silasila mai e laitiiti tele lou toalua, ia ua fai si ou matua. Ia e pei o le ala lena e taua foi le malosi o vai. Te masalo foi e iu lava foi na iu atu i lau Afioga. Ua lelei Selevi. E sili o lea ua lua kau mai i le afiafi nei. Ma e manatu o i tonu lava e taunuu ai le upu foi lea i le vaa o si toeaina o Toilolo. Ua le iloa pe alu i luma pe alu i tua. Ua ou le iloa po o fea o le a amata atu ai lau faamatalaga ia oe. E alaalatai si ou tofi. Tele ia o mea ia ua laumanuia ai lou igoa i totonu o le tatou nuu. A o le faanoanoaga Selevi, leai ma se mea lelei lava se tasi o ou faalogo i ai. Na o mea valea lava mea ia ou te faalogo i ai. Silasila foi oe o au lea ou te i totonu o le faiganuu ma matou. A ou tigaina e pugipugimea mea nei talu ai oe, ona o lou manatu i le tauvalea o le aiga lenei. Ioe. O le mea lea ou te fai atu ai Selevi ia te oe, ia o lea e tele mea ia ou te manao e faamatala atu ia oe i le aso lenei. Mea muamua, lea ua ou faalogo na molia lou atalii i le alu fai popo i le fanua o le faifeau, e sao? Ae se i fai popo foi la fai popo i se Aso Gafua po o se Aso Lua, ae fai popo i le Aso Sa. Silasila oe. Toe uma le faiga popo ae ui atu i luma o le fale o le faifeau. E vaai oe i ai i le mea uma nei sa tatau ona aoai e oe le fanau lea. Ia lea, mea valea, mea valea. Ia lea foi ua ou faalogo Selevi, e sao o lea e fai au fofo o Samoa ia e fai nei. Lea ua omai nei tagata faamatala mai, e omai tagata ia oe e fofo mai, e tapa oe le seleni i le fale, ona e fai lea e o i le latou aiga lea o le a fofo atu i i tou fale le mai o la e mai i tua i o i Motootua po o fea e mai ai. Silasila oe Selevi, na o Iesu lava e mafai ona faia le mea lea. Sole. Tauvalea le aiga lenei. Tuaia la mea ia Selevi, tuaia mea ia. O le a taatia mea ia. A o le mea pito sili lenei na ogaoga lea ua i ai nei. O lea ua ou maua ua e liulotu, ua sao. O lea na faapea na alu atu le faifeau e fai le lotu. Ma fai atu ia te oe le mea lea o au fofoga-mai e fai nei, a o lea ua e faalii i ai ma e fai mai o le a e liu lotu. O le a le igoa o le lotu lea ua e liliu i ai Sele? Se fai mai lava po o le a le igoa o le lotu lea. O le lotu foi lea e a foi e faifeau ai le faafafine. Oi sole. Ke ofo sole, o le luma o Salevalasi le mea. O lea ou te faalogo na papatiso e le faafafine. E sao? O le mea lea ua ou mafaufau i ai Selevi, o le faaiuga foi lea o le ta mataupu i le afiafi lenei, vaeane lava le alaalatai o le tausi. O le fofoga Samoa ua uma, taatia. Aua, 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 aua ne i toe faia fofo Samoa lea. Tauvalea le tatou aiga i mea nei e fai e oe sole. O le lotu, foi mai, foi mai le lotu. O le aiga nei e le tasi lava le lotu e lotu uma ai le aiga lenei. Talu ona faavae mai le aiga lenei, tasi lava le lotu, e le lua. O le mea la lea, foi mai le lotu nei, o le faaiuga lena lea ua fai atu e au. Afai ae i ai sou mafaufau e te le talia le mea lea ou te fai atu ai, fai la i le faafafine lena e ona le lotu lena e lilifa i ai se fanua e te nofo ai. A o le fanua o le aiga lenei, ia, ua uma. Fai faalogo mai Selevi. Ia. Ia. E muamua lava ona faamalulu atu i lau Afioga i le Tau e tusa ai ma lau saunoaga ua palele mai aua le tausiga o le tatou aiga. O le mea muamua, faipopo i le Aso Sa. Ae ou te lagona, e taumafai lava, mea ia o lea e tupu i nuu, e taumafai lava le nuu ina ia oo mai le tala ia latou. O le ala lea ua ala ai ona ui mai ma tutupu nei mea. A o le mea moni, ou te le i faipopo i se Aso Sa. Lua, o le fofo, e faamalulu atu i lau Afioga. O le fofo na ou sau lava ma au i o i le aiga o lou tina mai Fiti. Ioe. O le ala lea na ma nonofo mai ai ma mafua ai ona ma nonofo. Ae le o se fofo faataulaiti, o lea o le fofoga faaatunuu. O lea ua e saunoa, o le a tuu au. E le mafai ona ou solia lou finagalo. Tolu, o le lotu lea a le faafafine lea e le i i ai lava se mea na... Pau lava le mea na tago ai le faafafine ia te au o lou ulu. E foi lele na ona oomi lava i lalo ia ma toe tuu i luga pei o se e se a foi aga a lena ekalesia. Ia, ou te manatu, o lea ua e saunoa, ia, o le a ou usitaia lava pei ona saunoa ia lau Afioga. Ia, o le isi itu, ia, faamalulu atu i lau Afioga i le Sao, e se i taumafai ona fautua atu i le faifeau. A ou manatu atu i le mea na i ai, oka, ua matau tele le alu a le faifeau. Pei o le ala lena sa matua tuia ai lou loto, lea ua ou solia ai le Tulafono. Ioe. E mea o le faifeau e i ai le taimi e teu mai ai ma faamalumu mai ai, ia ae le o le sau i luga, ia o le tupu foi. Pei o le ala lena, ioe, ou te faamalulu atu ai i lau Afioga i le Sao. O lea ua e saunoa, afai lou finagalo. Lelei alii Selevi, lea ua e faalogologo atu i lau fautuaga, ae silasila foi oe, mea le tatau ona e maua lelei. E le o se matafaioi lena a tatou o le faatonu a le faifeau i se mea e fai. O lo o i ai lava le taui o le auauna a le Atua latou ia pe a le o sao lana galuega, ae le o se mea lena a tatou e fai. O le sili o lea ua e talia le fautuaga na avatu, ia faafetai. Ae pau lava le mea na lelei i lena po, na uma lava ma kapa ai lava ma le ipu a le alii lea. Ia lelei lou faafofoga lelei mai Selevi. E ui lava ina tele mea faaletonu ua e faia i totonu o le aiga lenei, a o le aiga lenei e le o se aiga faaloaloavale. E le mafai foi ona ou tuua lou vaai i si ou afafine lea e te lua nonofo. O le mea la lea lea ua i ai lou manatu, ia po o le a lava le tetele o tatou feupuaiga ma mea faapena, ia e iu lava i le lelei. Ona i ai lea o lou manatu, fai mai pea sou taofi po o le a sou lagona, ua manatu, o le a faaee se suafa o le aiga lenei ia oe. Atonu foi e aoga le tuu atu o se suafa o le aiga lenei ia oe, ia se i tau tuutuu mai ai i lalo lau amio. Ioe, o le la lea ou te fai atu ai, ia, o le a sou lagona? A ua i ai lou manatu, afai ae tafa lou finagalo e faataunuu ma talia le mea lea ua ou fai atu ai e faaee le suafa ia oe, o le aso lava lenei e tapa ai lau ipu. Ia ona faaaoga loa lea o lou suafa matai, ae se i fai tatou nofo i le Kerisimasi ona faatoa paia lea o lou matai. Ua faafetai saunoa i lau Afioga i le Sao. O ai manatu o le a sii le fale o Tumua i le mauga i le po lenei. Faafetai. Ou te talitonu e ui lava ina ua amio maauiga i le aiga, lau Afioga i le Sao, faafetai, ua malo lou alofa. O lea ua e saunoa ma e aumai lou faamoemoe, lava lea, o le a ou talia ma le faafetai. Ia, ua lelei lea ua maua atu lou finagalo Selevi, o lea ua e talia foi se tala a le matai. O le mea la lea, ia, e o atu ia tama la e o atu gauta i o i toeaiina e omai, tatou aiga se i fai atu i ai le tala. Ia, tau manuia mai alii le paia o le tatou aiga, le paia ia te outou tulafale. Malulu atu foi o le alu atu o le feau i lenei itula o le afiafi. Ia. Le pau o le Maota e afio ai lau Afioga i le Alii Sao, aemaise foi le mamalu maualuga i le paia o le tatou aiga, aemaise foi le fanau e alaalatai mai nei. Malo le soifua. Lagi mama i lau Afioga i le Alii Sao. Masalo ne i taumate le tatou aiga po o le a le mea ua tupu ua ala ai ona alu atu le feau a le sao i lenei itula o le afiafi. Ia, ou te lagona lea tou te silasila mai, ia o lea tatou te i inei ma toeaiina nei. Ia o lea ua uma ona fai lau faaiuga. Ia e ui lava ina faaveavea foi amio a le tatou maota, ia ae ou te manatu e lelei ona tuu i ai se suafa o le tatou aiga atonu o le a lelei ai foi lana amio ma fai faalelei ia tulaga o le tatou aiga. O le mea lea na ala ai ona alu atu ia se aveai foi ia te outou tulafale, e lelei lava le tatou nutimea faatasi ma tatou lafo maa. Ia o le a so outou finagalo, ia ae faapena ona faataunuu ia le faamoemoe ma le tulaga foi ua uma ona ave i i si o tatou mau paolo nei. Ua faamalo le saunoa i lau Afioga i le alii Sao. Manatu lea ua siva i le vai le ata o le tama o Samoa na galo ma ua malama i ulugalu li'aga o le tai aua le aso e ala i tofa tatala. Talitonu le taofi ua taliga e fia logo. Manatu foi ia sa i ai. Ae pau lava o lea, ua ou talia le faamoemoe, tailo i toeaiina ia. A o le lagona ia te au, ua aumai le manatu o le toeaina lea, ua aumai sau silasila i le toeaina lea. O faafefea ona tulaga lea e tauvalea ai lau Afioga i le nuu? O itu ia e polo puipui ai se taofi. A o le taofi o lau Afioga, ae, se o ula na o faigamea. Manaomia nisi e puipuia ma tausia le upu a lau Afioga. Aua le manuia o aiga. Se fai atu finagalo o toeaiina ia. Manuia tele lenei afiafi. Ua faamalo saunoa i lau Afioga. Lea ua matau atu le tautu o lou finagalo pei ona ave atu ai le savali i lenei vaega o le afiafi. Malie, malie lava. Talitonu, e leai lava se failoto, e pule lava lau Afioga, tofa ua ae ma lau faautaga tatala i lenei vaega o le afiafi aua lo tatou alaimalo po o se tatou gafa na taeatua. Faafetai le faaeaea, ioe ma atoatoa i ai se manatu o lenei foi aiga ma le faaaloalo. Faafetai atu lava. O au lea e te i valevale lau Afioga i le Sao. O le fesili e lelei lava le malamalama. O ai le suafa lea ua e finagalo i ai o le a faaigoa ai le tagata lea ou te vaai atu e pei e faafiulavale i totonu o le aiga. A o le a leai lava se mea, o le a se matou loto e fai. Afai lava o lou finagalo lea, ia o le a faapena ona fai. O le faafesili i lau Afioga Sao, o ai le suafa o le aiga lea o le a ave i o? Ia, lelei i paia e o le tatou aiga. Tele pito vao o le tatou aiga sa ou manatu e lafo i i toeaiina. A ua ou manatu, o ituaiga tagata tonu lava nei e aoga i ai le savali a le tatou aiga. Ioe. O le igoa lea e le soona igoa ai se isi. Na o le tagata e vae moemoe ma le tagata e mataala. O le a tagata e tatau ona tuu i ai, tailo i so outou finagalo. A o lea ua ou manatu, o le a faaee le savali a le tatou aiga i tatou maupaolo nei. Vae ma lima aua ia lau outou fetalaiga e faapea foi le tatou aiga, ia ma le nuu foi. Faafetai i lau Afioga i le Alii Sao. Afai o le suafa lea o le savali o le tatou aiga, lona uiga o lea o le a sei le tama lea, le toeaina lea. Afai o le a sei, ia ua tatau lava ona tuu uma mea uma la na te fai. Ua sui, ua sui le loto, faiva ia itu. E le faapena le savali a le aiga lenei. Afai la o le tulaga lea ua e finagalo e, o le a sei le tamaloa le la, e tatau lava ona tuu uma mea ia. O le a leai so matou loto o le a fai lou finagalo. Manuia le aso. Sa leai so'u manatu o le a faigofie le tatou mataupu i lenei afiafi. Ae faafetai tele i le tatou aiga. Kelevi, ia lea ua e faafofoga mai. O le suafa lenei o le aiga, e le o se suafa faalolovale. E leai, o le suafa lenei na te avea le savali a le aiga lenei. O se faamalamalamaga o le suafa lenei Kelevi, toalua toeaiina o le aiga lenei na suafa i le suafa lenei. O le toeaina muamua na nofo, na uma loa le saofai a si toeaina tasi le vaiaso ae oko. O le toeaina lona lua, pei lava e lua ea vaiaso ae uma foi. Talosia ia maua se tolu. Ae o le fesili, aisea na tupu ai le faafitauli lea? O le palaai, ke palaai o toeaiina. Aua o le savali lenei a le aiga lenei Selevi, na ona e alu atu lava e avatu le savali a le aiga e leai, sei loa ma le tagata. Sei ae aua ne i toe tuu i ai se isi faiga. Mea na na ala ai ona faaletonu toeaiina ia, e palaai. A lea ua tuu atu ia te oe aua o lea ou te vaai atu, o oe e matuai e faaletonu lava mau mea. Fetaui lelei ai ia te oe le suafa lea o le aiga, o le tatou savali. O lou suafa atoa, sei ma le aa. Ioe. Ua e silasila la o i ai i le matautia o le, o le, o le suafa lea la e suafa. Sei ma le aa. Lua lava toeaiina o le aiga nei, lea ua tolu ia oe. Ia, o le matou tala lena. A o le tala o le aso lenei, o lea o le a tapa lau ipu. A uma loa ona tapa lau ipu, taeaoega, Tatou oo atu i Kirisimasi, ia o le a faaopoopo mai o i ina la faatoa fai ai loa lau nofo ma faapaia lou matai. A uma loa ona tapa lau ipu i le po nei, ia e faaaoga loa taeao lou matai. E vaai la i ai i le aiga nei e le o se aiga pulou. Malo le tofa, malo le uto. Ia, faafetai atu lava i lau Afioga i le Sao, faapea foi le mamalu o le tatou aiga i lenei itula afiafi. I la outou faaeaea, ua matuu mai ai se matupalapala aua lenei tamaloa. E ui lava i ona uiga faaletonu i totonu o le tatou aiga, ae momoli atu lau faafetai i le tatou aiga e tusa ai ma la outou faaaloalo. Manatu o lea ua tasi moemoe le tofa ma le faautaga i le paia o le tatou aiga. Ua logo foi tino matagi lelei e tusa ma le faamoemoe i lenei afiafi. O lea ua avatu se agaga o le tou afafine, ia ou te talitonu foi e momoli atu le faafetai. O lea ua tuu mai le matupalapala, ua saunoa le Afioga i le Sao, ua lai foi outou o le tulatoa o le tatou aiga i le suafa. O le mea taua, faafetai tele lava. Sa i ai lava lau faitau, o le a aumai na o le sei, ae tuu i ina le aa. Ioe. A o lea ua maua atu, o lea ua aumai atoa lava le aa ma le sei. Lona uiga, talosia ia aua ne i toe sei ai le tatou aiga i se taimi. Ioe. Ae momoli atu le agaga faafetai tele. Ioe. Faapea taitai loa a manuia lenei aiga, faafetai lau Afioga i le Sao. Ae tatou o i ina, ia manuia lenei afiafi. Ia, faafetai i tatou aiga. Talitonu o lea o le a tatou alo i le tatou agatonu aua ia le faamoemoe o lenei aso. Taumafa se ava aua ia le tatou nofo fou. Ia, taumafa foi se ava aua le paia o le tatou aiga. Ia, se suaava o koe, ia sa fua aua le leo o le toeaina tautala nei. Ia, tatou alo i le tatou agatonu. Taupo le seuga i lona mapu o kalagai malie i faga le sa o le tautai alii. Na ua tapu lalaga le vaa o le pui manua mamaga ua malele upu ma tala o le taeao. Sina saaga le seuga aua ua lele ua liitia fanua. E ala le faamoemoe ua le tofa na liuliu. A o se tofa saili o lau Afioga i le Sao, ua mafua ai ona toe le agaga toa aua le faamoemoe o lenei aso. Ia, o lo outou agatonu lea ua matou suia i ai le vai manino, mavaevae le efu ma tufala le malasiga, o au lenei o le a folafolaina. Ua! Ua sina ava faasa! Ae kulai se kauku! Faimalaiʻo, aumaia ae kauke se i mala. Ia, e momoli atu le agaga faafetai tele lava i lau Afioga i le Sao ma le paia o le tatou aiga. Ia le faamoemoe o lea ua tini taunuu. Atonu e taua foi, na foi o le a tatou faifai mea faatasi. Taua foi aua le lima mavae aua lo outou saunoaga ma fetalaiga, ia aua le agai i luma o le tatou aiga, aemaise o le tautuaina o le tatou aiga. Pau le mea, ia, ia agalelei le Alii, ia umi pea le tatou mafutaga. Ia, manuia lenei aso.